Namaste. Namaste. So today is our last class for this Kathopanishad. 今日はカタウパニシャットの最後の講義です。Okay. And the Shanti mantra, what we chant every time, that is the topic. そして毎回詠唱しているシャンティマントラが主題です。Okay. So we'll chant first time together. 一緒に詠唱しましょう。Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Sahaviryam Karavavahe Tejasvinavadhitamastu Ma Vidvishavahe Om Shanti Shanti Shanti. So we have been studying this Kathopanishad for last 12 years. 私たちはこのカタウパニシャットをこれら12年間ずっと勉強し続けてきています。Okay, that is from the February 2009 years. それは2009年の2月からです。Okay, so 12 years of study. So today we are going to conclude. 12年間の勉強を今日締めくくります。Okay, so it was the grace of the Lord that we could study such Upanishad. 私たちがこのようなバニシャットを学べたのは主の恵みです。Particularly studying the Kathopanishad, the grace of Lord Yama is very important. そして特にカタウパニシャットを学ぶことはヤマ神の恵みが非常に重要です。Lord Yama gave us this opportunity to study. ヤマ神は私たちに学ぶ機会を与えてくれました。 Okay, so we are alive in this human body. 私たちはこの人間の体に生きることができています。 Okay, so during the study of 12 years, we are alive. 12年間の学びの間、私たちは生きていました。 So, and also not only we are alive, but also we are healthy, physically healthy, and mentally also we are healthy. そしてただ生きているばかりでなく、肉体的にも精神的にも健康でした。 Also, our intellect was capable to understand such difficult topic. そして私たちの知性はそのような難しい主題を理解することができていました。 Okay, so all the time we have to understand that without the grace of the Lord, it is not possible for us to study such topics. 私たちは理解すべきですが、主の恵みなくしてはこのような主題を学ぶことはできません。 Intellectual capability and study atmosphere both depends upon the grace of the Lord. 知的能力も学習環境もどちらも主の恵みに依存しています。 To receive this grace continuously, we always chant this Shanti mantra. そしてこのような恵みを主から継続的に受け取り続けるために私たちはシャンティマントラを詠唱します。 Okay, before every lesson, we chant this Shanti mantra. 講義の前にはすべてシャンティマントラを唱えます。 Okay, sometimes we have the lesson 3 or 4 lessons in one day. 一日に講義が3回4回ある日もあります。 Okay, even every lesson, even in the same day, before every lesson, we chant this Shanti mantra. それでも、その同じ日のすべての講義の前にこのシャンティマントラを唱えます。 Okay, for centuries, this Shanti mantra is being recited by both the preceptors and disciples. 何世紀にもわたってこのシャンティマントラは指導者と弟子の両方によって唱えられてきました。 Okay, wherever the scriptures are being taught, so even today, so the Shanti mantra is recited. 聖典が教えられているところならどこででも今日でもこのシャンティマントラが詠唱されています。 Okay, why the Shanti mantra or Shanti patha is recited? なぜこのシャンティマントラやシャンティパータは唱えるのでしょうか。 Okay, so this is recited to eliminate all the blemishes which are incurred while exchanging this knowledge. それは知識を学ぶ際に生じるすべての
欠点を取り除くためです。 Okay, this point is mentioned in the introduction of Bhashyakara before this mantra. そしてこの点が注釈者によりマントラの前の序文で研究されています。 Okay, what Bhashyakara Shankaracharya writes, let us try to go through that. 注釈者が何と書いているか見ていきましょう。 Okay, dosha prashamana artham yam shantihi uchyate. Yam shantihi uchyate means this shanti patha is been recited. ヤムシャンティヒウッチャテというのはこのシャンティパータが継承される。 Okay, so why this shanti mantra is chanted? なぜこのシャンティマントラが継承されるのでしょうか。 Okay, he is saying dosha prasamana arthai. So for the purpose of eliminating any blemishes. その目的はどんな欠点をもなくすという目的です。 Okay, dosha means mistakes. 動作というのは間違いのことです。 Okay, dosha means blemishes. または傷のことです。 Okay, dosha means faults. または欠点のことです。 Okay, prashamana artha. So prashamana artha means for nullifying. プラシャマナアルタというのは、無効化したりなしにする目的でということです。 Okay, this Shanti mantra is recited in order to remove any blemishes caused. このシャンティマントラは生じたあらゆる欠点を取り除くために唱えられます。 Okay, now the question may arise, when these mistakes were caused? そうすると、それらの欠点というのは間違いはいつ起こったのかと疑問に思います。 Anyway, in human life, we always cause mistakes. That is a very usual thing. 人間の性においては間違いは普通のことです。 So these mistakes we are talking about, for the Shanti mantra we are talking about, for which mistakes? シャンティマントラは一体どの間違いのことを述べているのでしょうか。 So for that Bhashyakara says, Vidya Grahana Pratipadana Samaye. So during the studying and teaching. そして注釈者が述べるのは、それは学習と教えの時にです。 Okay. Vidya Grahana means while receiving the knowledge. ビッティアグラハナというのは知識を受け取る時に、 Vidya Pratipadana means while imparting the knowledge. ビッティアプラティパーダナというのは教える時に、 Okay. So whose studying and teaching is the topic of discussion here? ではここで議論の主題となっているのは一体誰の学びと教えなのでしょうか。 Okay. Shishya Acharya. それはシッシャアーチャーリアです。 Okay. Shishya means disciple. シッシャは弟子のことです。 Okay. Acharya is the preceptor. そしてアーチャーリアというのは教師です。 Okay. On the part of the disciple or on the part of the teacher, these mistakes may occur. 弟子の側または教師の側にそういった過ちが起こるかもしれません。 Okay. So we have gathered here for studying the Brahma Vidya, the knowledge of Brahman. 私たちはここにブラフマビッティアをブラフマンの知識を学ぶために集まっています。 Okay. All the students and also the teacher, so they have also gathered here for studying and teaching the Brahma Vidya. ここで集まった人は皆ブラフマビッティアの学びと教えのためにいます。 So in that case, how these mistakes can happen? そういった場合にどうやって過ちが起きるのでしょうか。 Okay. So that will be the basic questions. それが基本的な問いです。 For in the worldly matters, the mistakes happen, we can understand. 世俗的な事柄に対して過ちが起こることは理解できます。 Okay. But since we have gathered here to study the Brahma Vidya, the knowledge of Brahman and the scriptures, then how the mistake can happen? しかしここで学んでいるのはブラフマンの知識や聖典なので、過ちというのはどのようにして起きるのでしょうか。 Okay. To explain that point, Bhashyakara says, Pramadakruta anyayena. それを説明するために注釈者はプラマーダクルタアンニャーゲーナと言っています。 Okay. So due to inadvertency. それは、不注意によるものだと。 Okay. Pramadakruta. Pramadakruta means so due to inadvertency. プラマーダクルタというのは、誤ったことにより、不注意により。
Okay, so in the tradition, the traditional teaching has some rules and regulations. 伝統の教えというのはある決まりや規則があります。 Okay, so we are not doing all the teaching and studying totally traditionally. そして私たちの、教えと学びは完全に伝統にのっとったものというわけではないかもしれません。 Okay, so that's why the inadvertency happen in our day-to-day life. ですから、私たちの日常において、過ちが起きます。 Okay, so pramada krita means the mistakes due to inadvertency. プラマーダクルタというのは、不注意によって起こる過ちです。 Okay, what we say by mistake or some fault occurred due to inattention. それは注意を払っていないことによって起こる過ちです。 Okay, so this is for both the teacher and the student. This is the topic here. そしてこれは両者のことです。先生に対しても当てはまりますし、生徒に、弟子に対しても当てはまります。 Okay, not only the students makes mistakes, even the teacher also makes mistakes. 弟子ばかりではなく、先生の方でも過ちを起こすことがありえます。 Okay, the second word you can see here, anyaya. そして2番目の言葉は、皆さんご覧になれると思いますが、アンニャーヤです。 Okay, anyaya means in the ordinary word meaning is injustice. アンニャーヤというのは、通常使う言葉で言えば不正や不当のことです。 Okay, so here it is not as per the rule. それはルールに決まり通りではないということです。 Okay, nyaya means as per the rule. ニアーヤというのは、決まりに当てはまっていることです。 There are many rules and regulations for teaching and learning. 教えと学びのためには多くの決まりや規則があります。 Okay, we are talking about the traditionally. Traditionally, the rules and regulations are there for learning and teaching. それは、伝統の上でのことを申しておりますが、教えと学びのために多くの決まりや規則があるのです。 Okay, but we don't follow all those rules. しかし私たちはそれらすべてに従っているわけではありません。 Okay, we are learning the Brahma Vidya and we are teaching the Brahma Vidya, but we don't follow all the rules and regulations. 私たちはブラフマビッティアを学び、そして教えていますが、しかしすべての規則や決まりに従っているわけではありません。 Okay, it is one of the reasons that we are not studying or living in a Gurukula. それは私たちがグルクラのようなところに、住んで勉強していないことも一つの理由かもしれません。 Okay, Gurukula means the teachers, the students, particularly the brahmacharis, they live along with the teacher and study. So they remain from morning till evening or even 24 hours they live with the teacher. グルクラというのは、ブランマチャーリーがそこに滞在し、先生と共に滞在し、そして朝から晩まで24時間ずっと生活しながら学ぶ場所です。 Okay, or people who are living in the ashram, they also live with the teacher 24 hours. またはアシュラムのような場所でも先生と弟子は24時間過ごします。 Okay, so we are not doing that kind of learning and teaching. 私たちはそういった種類の学びと教えをしていません。 Okay, so the teaching and learning are considered as anyaya. ですからその教えと学びはアンニャーヤとみなされるわけです。 Okay, so not as per the rules of the tradition. 伝統の決まりや規則に従っていません。 Okay, many fault we occur during our study. ですから学びの間に多くの過ちが起きるかもしれません。 Okay, so we pray the Lord to forgive all those mistakes. ですから私たちはそう言って犯したすべての過ちを許してくれるように主に祈ります。 Okay, so oh Lord, please forgive all the mistakes we do in our learning and teaching. 主よどうぞ私たちが学びや教えの間に犯したすべての過ちを許してください。 Okay, whether the teacher has committed while teaching, 先生の方が教えるときに何か間違いをしたかもしれません。 or the student has committed the mistake while learning the knowledge. または弟子の方が知識を学ぶときに何か間違いを犯しているのかもしれません。 Okay, due to the lack of attention, such mistakes may happen. 注意力の欠如のためにそのような間違いが起きます。 Okay, oh Lord, please forgive us
for all such mistakes. 主よどうぞそのような過ちをすべて許してください。 Okay, so this Sahana Bhavatu, this mantra, it belongs to Kathopanishad. そしてサハナーババトゥのマントラはカタウパニシャットに属します。 And you know the Kathopanishad belongs to Krishna Yajurveda. そしてご存知のようにカタウパニシャットはクリシュナヤージュルベーダに属しています。 Okay, you know the Vedas, all the Vedas are divided into 4. ベーダというのはすべて4つに分かれています。 Okay, Rig Veda, Sama Veda, Yajurveda, and Atharva Veda. リグベーダ、サーマベーダ、ヤジュルベーダ、アッタルバベーダです。 Okay, and each Veda has a different Shanti mantra. そしてそれぞれのベーダが異なるシャンティマントラを備えています。 And particularly the Yajurveda has 2 parts. そして特にヤージュルベーダは2つの部分を持っています。 Okay, so Yajurveda one is called Krishna Yajurveda and second is called Shukla Yajurveda. ヤジュルベーダにはクリシュナヤジュルベーダとシュクラヤジュルベーダと呼ばれる部分があります。 The Kathopanishad belongs to Krishna Yajurveda. カタウパニシャットはクリシュナヤジュルベーダにあります。 Okay, so Isavasya Upanishad or Brihad Aranyaka Upanishad, they belong to the Shukla Yajurveda. そしてイーシャーワーシアーパニシャットやブリハット・アーラニアカウパニシャットはシュクラヤジュルベーダにあります。 Okay, so because this Kathopanishad belongs to Krishna Yajurveda, so this Sahana Bhavatu appears 2 times. カタウパニシャットがクリシュナヤジュルベーダに属しているので、サハナーババトゥは2回現れます。 Okay, one time at the beginning of the text, so this Sahana Bhavatu mantra is there. 1回目は聖典の本文の最初に現れます。 Okay, and second time at the end of the text. そして2回目は本文の最後です。 Okay, so those people who follow the tradition of Krishna Yajurveda, they are called Krishna Yajurvedi. 伝統的なクリシュナヤージュルベーダに従う者のことをクリシュナヤージュルベーディと呼んでいます。 Those Krishna Yajurvedi, they recite this mantra at the beginning and also at the end of the study. そしてクリシュナヤージュルベーダに従うクリシュナヤージュルベーディは文の最初に1回、文の最後に2回目を唱えます。 Okay, the same Sahana Bhavatu they chant 2 times. 同じサハナーババトゥを最初と最後に2回唱えます。 But in our case, so we recite this mantra at the beginning of the study. しかし私たちの場合は勉強の初めに唱えます。 But we chant the Purnamada, this mantra, at the end of the study. 終わりにプールナマダのマントラを、学習の終わりに唱えています。 Okay, so the beginning, at the commencement of the study, we chant Om Sahana Bhavatu. 勉強の最初にはオームサハナーババトゥを唱えます。 Okay, and end of this study, we chant the Purnamada. そして勉強の終わりにはプールナマダハを唱えます。 Because it belongs to the Shukla Yajurveda. プールナマダハはシュクラヤージュルベーダのものです。 Okay, because we want to give the respect for both for Krishna Yajurveda and Shukla Yajurveda. 私たちはクリシュナヤージュルベーダにもシュクラヤージュルベーダにも両者ともに敬いを示したいためにそうします。 Just to give the respect for both of them. 両方ともに、両方を尊重するため、それが理由です。 Okay, so although this mantra appears 2 times, but Bhashyakara Shankaracharya, he writes the commentary at the last. そのように、そのマントラは2回現れますが、注釈者は、注釈を、最後の部分にのみ記しています。 Okay, he did not write the commentary at the beginning. 1回目のためには注釈者は注釈を示していません。 Okay, but he comments at the last of the text. しかし、本文の最後に注釈を書いています。 Okay, let us try to understand the meaning of the Shanti Patha through the commentary of Shankaracharya. このシャンティパータ、シャンティマントラの意味をシャンカラーチャーリアの注釈を通じて理解していきましょう。 Okay, so before that, so let us chant the Sahana Bhavatu. So first I will chant and then you follow. その前に実際にサハナーババトゥを唱えましょう。
先生に続いてください。 Okay. Om Sahana Bhavatu Om Sahana Bhavatu Sahanau Bhunaktu Sahano Bhunaktu Saha Viryam Karavavahai Sahaviryam Karavavahai Tejasvina Vadhitamastu Tejasvina Vadhitamastu Ma Vidvishavahai Ma Vidvishavahai Om Shanti Shanti Shantihi. Om Shanti Shanti Shanti. Okay, here the two times, the first one is called Sahana Bhavatu. Here Bhavatu, but Sahanau Bhunaktu. These two things you have to understand very well. このマントラの最初にはオムサハナババトゥですが、2回目にはサハノブナクトゥとなっています。これをよく理解してください。 Okay, Sahana Bhavatu. So Va. It's a very medical. It's not Mahaprana. バーバというふうに音が出ていますが、これはマハープラーナではありません。 Okay. VA. It's a BA、VA.はい、ローマ字で書き表した方には BA というふうになっていますが、これはマハープラーナの方ではありません。 Okay. But second one is Bhunaktu. BHU. Bhunaktu. So this has to be give more stress. しかし、2回目のブナクトゥブというのはマハープラーナで強く息を発生し、吐いて発生します。 Okay. Many people they make mistake in chanting this Va and Bha. 多くの人がこのバとバを称するときに間違ってしまいます。 Okay. So Shankaracharya he writes the commentary little detail. そしてシャンカラーチャーリアは注釈を詳しく書いています。 Okay. So Sahana Bhavatu is we have to say Saha Nau Avatu. サハナーババトゥは私たちはサハナウババアバトゥというべきです。 Okay. We have to separate the word. How Saha Nau Avatu. 私たちはこの言葉を分解すべきですが、どのようにかというとサハノアバトゥです。 Okay. That means may he protect both of us. その意味は彼が私たち両者を守ってくれますようにという意味です。 Okay. Simple meaning of Saha Nau Avatu means may he protect both of us. サハナウアバトゥの、基本的な意味は、彼が私たち両方を、守ってくれます、守護してくれますようにという意味です。 So that is explained by Bhashyakara as Saha Nau Avam Avatu Palayatu. So this is how Bhashyakara explains. 今、パンダ先生が言ってくれたように、その注釈には書いてあるのですが、 Saha means together. サハというのは共に、一緒にという意味です。 Okay, try to understand the word Saha means together. サハというのは、共にです。 Okay, Nau means both of us. ノーというのは私たち両者です。 Okay, usually what we say is Avam. それは、普通にはアバーンと言っています。 Okay, so when we say Aham, Avam, Vayam. So these are the three words: Aham, Avam, Vayam. The singular, the plural, and the dual. アハン、アバン、バヤンとありますが、単数形、複数形、両数形になります。 Okay, so Aham, it is for the singular form. アハンというのは、単数、一人称です。 Okay, I, what do you say? I. 私と言っています。 Okay, Vayam means we is plural form. そしてバヤンというのは、複数、両数、バヤンが両数形です。 Okay, Avam is very special to Sanskrit language. そしてアーバンというのは、サンスクリット語に、特有の言い方です。 So the dual form is very rare in any languages. 両数形というのはどんな言語においてもなかなか見られない形です。 Okay, there are some languages in the world where the dual form is there, but Sanskrit is very rarely it is there.
秒数計が見られる言語もあるのですが、しかしそれはサンスクリット語に非常に特徴的なことです。Okay, in this mantra, Shanti mantra, the dual forms are used very much. そしてこのシャンティマントラにおいてはこの秒数計が非常によく見られます。So the dual form shows here for the teacher and disciples together. そして秒数計が表しているのは弟子と先生両者です。Okay, so avatu means let him protect. アバトゥというのはその彼に対してどうぞ守ってくださいと言っています。Okay, so Bhashyakara explains avatu means palayatu. そして、注釈者はアバトゥを、パーラヤトゥと書いています。Okay, may he protect both of us. 彼が私たち両者を守ってくれますように。Okay, so here in this class, sometimes we have hundreds of students. ここでは、100人もの生徒さんが聞いています。Okay, now also there are so many students from different part of the world. They are listening. 世界の各地からこの授業を聞いています。Okay, so we have many students. So why here is saying only two, dual form? そうやって多くの生徒がいるにもかかわらず、なぜその秒数計という、その秒数計という形を使うのでしょうか。Okay, why mantra did not use the plural form? なぜマントラは複数形を使わないのでしょうか。Okay, why he used only dual form? なぜ2者の間での形、秒数形を使うのでしょうか。Even if there are hundreds of students are there, still each student should feel that I am alone studying in this class. それはたとえ参加している生徒が100人いたとしても、参加している各それぞれは私だけがこの授業に参加しているものだとみなすべきだからです。Okay, that's why we don't say students, we say disciples. ですから私たちは生徒たちと言わず弟子と言っています。Okay, so disciple always should feel I am alone studying. 弟子は常に私だけが一人学んでいると感じるべきです。Okay, we are all studying together. This is not there. 私たちは一緒に勉強していますというそういった視点がありません。 Okay, study is always alone. 勉強というのは常に単独で行います。 But for eating food, eating, drinking, or enjoying everything else, we are enjoying together everybody. しかし食べたり飲んだり他の楽しみはみんなで楽しみます。 Okay, we eat together. Everybody we eat together. みんな一緒に食事をとります。 Okay, but studying, I am studying alone. しかし勉強に関しては一人で学びます。 Okay, so you can see here in the case of Saraswati or Benten in Japanese, in Japan, the Benten or Saraswati always remain alone. サラツワティ女神弁天様、日本です。弁天様はいつも一人でいます。 Okay, all other deities, they are together, but Benten or Saraswati always in the waterfront alone. 他の神々は共にいることも多いですが、この弁天様だけは水辺で一人でいらっしゃいます。 Okay, even if you see, that the Rama is with Sita. ラーマ神はシータ妃と共にいます。 Okay, Shiva is with Parvati. そしてシバ神はパールバティ女神と言います。 But Saraswati is not with her husband. しかし、サラスワティ女神は旦那さんと一緒にいません。い Okay, she is always alone. つも単独でいます。 So that represents knowledge is always alone. それが表しているのは、知識は常に独立しているということです。 Okay, so that's the reason here. Here is the dual form, the student and teacher. ですから、そこで使われるのは、秒数形でそこにいるのは先生と弟子だけなのです。 Okay, so now we have studied here. He let him protect. そして次に理解するのは、彼に対してその彼をどうぞ守ってください。 Okay, may he protect both of us. 私たち両者を守ってください。 Okay, who should protect both of us? 誰が私たちを両方とも守るべきなのでしょうか。 Okay, so here Bhashyakara is saying Kaha. Kaha means who is that? ここで、バーシャカーラが注釈者が言っているのは、カハ、それは誰でかということです。 Okay, whom you are referring by saying the word he.
彼ということで一体誰のことを示しているのですか？ Okay, Bhashyakara is saying, Saeva Parameshwara. It refers to the Lord of the universe. 注釈者が言うのは、それは思考の主である。Okay, Ishvara. Ishvara means Lord. イーシュワラは、主や神です。 Okay, Parameshwara means Parama Ishvara become Parameshwara. パラマイーシュワラがパラメーシュワラになっています。 Okay, Parama means supreme. パラマというのは思考の、 Ishvara means Lord. そしてイーシュワラは主です。 Okay, so the Lord of the universe. 全世界の主です。 Okay, the supreme Lord. 思考の主です。 Okay, so which supreme Lord you are talking about? どの思考の主のことをおっしゃっているのですか？ Okay, because sometimes we say the different name of the different Lord. 私たちはいろいろな神の名前を挙げます。 So which Lord you are referring about? 今言っているのは一体どの神や主のことでしょうか？ Okay, because all Lords we say supreme Lord. なぜならば全ての主が思考の神や主と呼ばれます。 Okay, for that Bhashyakara says here, Upanishad Prakashitaha, that Lord who is revealed through the Upanishad. それに対してここで説明されているのは、このウパニシャットを通して明らかにされたその主のことであると述べます。 Okay, the Lord who is referred through the Upanishad. ウパニシャットを通じて、述べられているその神や主です。 Okay, now the question will come now here, what way that Lord will protect us? そして次にこうも思いますが、ではその彼は一体私たちをどのように守ってくれるのでしょうか？ Okay, is it that He will protect us from the problems? 問題から救ってくれるのでしょうか？ Okay, so He will protect because we are in suffering in this world. Is it that protection we are looking for? この世界で私たちはいろいろ苦しんでいるので、そういったことから救ってくれる、そういうことでしょうか？ Okay, so we have in Gita we have got 4 kinds of devotees are there. ギータにおいても4種類の信仰者がいることが述べられています。 Okay, Artha, Artharthi, Jigyasu and Jnani. アルタ、アルタールティ、ジッギャース、そしてジュニャーニーです。 Okay, Artha means the one who is suffering in this world, suffering with some problem. So he wants, Lord, please protect me. アルタというのはこの世界で問題を抱えていろいろ苦しんでいるので、どうぞお救いくださいとそのように求めている人です。 I am suffering from some disease, physical disease. 私は肉体的な病気にかかっています。 Okay, oh Lord, protect me from that disease. どうぞその病気から私をお救いくださいと主に祈ります。 It's called Artha. それがアールタです。 Artharthi means the one who is looking for money because I don't have money to enjoy in this world. Please give me money. そしてアルタールティというのはお金を願う人です。楽しみのためのお金です。 So that person, that devotee is called Artharthi. そんな信仰者がアルタールティです。 The third group of person is called Jigyasu. The person is curious to learn something. そして3番目はジッギャースで何かを学ぶことに、興味を持っている人です。 Okay, so that person is praying, Lord, please, I am suffering with curiosity. So please appease my curiosity. その人は、私の好奇心が言えないので、どうぞそれを、収めてくださいと祈ります。 Okay, the last one person is called Jnani, the one who knows that Lord has given everything to me. そして4番目のジュニャーニは、こう理解しています。主がすべて自分にくれていると理解しています。 Okay, now what type of devotee is talked here? では、今どんな種類の信仰者のことが述べられているのでしょうか？ Okay, for that, here Acharya is explaining here, Vidya Swarupa Prakasanena means by helping, oh Lord, help us that to realize the knowledge should realize my real nature. そして、ここで現れるものは祈っているのは、主よどうぞ、知識が私の本質を明らかにしてくださるようにと祈っています。 Okay, here the Artha devotee is not under consideration. ここでは、アールタ、何か利益を求める信仰者のことは述べられていません。 Okay, we don't bother the Lord of the universe for our petty problems. 私たちは、全世界の主を、
小さな、問題で、困らせたくないと考えます。Okay, now to understand the word here, Vidya Swarupa means the real nature of knowledge. ビッディアスワルーパというのは知識の本質です。Okay, so Vidya means knowledge. ビッディアは知識です。Okay, so he should help us to reveal the nature of the knowledge. 彼は私が知識の本質を明らかにできるように助けて、くれるべき、そのように私は願っています。Okay, we have studied this Upanishad. 私たちはこのバニシャットを勉強しています。But this knowledge has not what you call revealed the Atma to me. しかし、勉強しているのに知識は私にアートマーを、分からせてくれません。So the knowledge is in the word form. See, all the words are there, but the knowledge has not taken place inside me. 知識はすべて言葉の形ではありますが、私の中に知識として、確立していません。Sometimes we by heart the entire Upanishad. バニシャットを全部暗記するときもあります。Okay, even though I have by hearted the entire Upanishad, but the knowledge has not taken place inside me. バニシャットを全部そのように暗記しても、私の中では知識が起こっていません。Okay, I have not realized my Atma. 私は自身のアートマンを悟っていません。Okay, so that type of help we need from the Lord. そんなことを助ける、そんなことを主に助けてほしいのです。Okay, so try to understand here. My day-to-day life, my problem, my prarabdha karma, it is enough. 私の日常の問題のためには私のプラーラブダカルマで十分です。Okay, my prarabdha karma takes care of my body. 私のプラーラブダカルマが私の肉体を見ていきます。Okay, but for gaining the knowledge, my prarabdha karma will not help me. しかし知識を得るためにはプラーラブダカルマは役に立ちません。Okay, knowledge is not the matter of prarabdha karma. 知識はプラーラブダカルマに関係がありません。Okay, for gaining the knowledge, the purushartha is required. 知識を得るためにはプルシャールタが必要です。Okay, for knowledge, the self-effort, purushartha means self-effort, is very much required. プルシャールタというのは自己努力のことですが、知識のためにはこの自己努力であるプルシャールタが必要です。Okay, for that reason, I need the help from the Lord. それを助けてくれるために私は主の助けが必要です。Okay, so here the Lord of the universe, Parameshwara, one may take as Saguna Brahma or Nirguna Brahman. そしてここで述べているパラメーシュワラですが、それはサグナ・イーシュワラまたはニルグナ・ブラフマンのどちらでとっても構いません。Okay, so the Saguna Brahman is Saguna Ishvara, so any deities can be called Saguna Ishvara. どんな神々でもそのブラフマンが神々として現れたそのサグナ・イーシュワラ、それを自分はそれを信仰しても構いません。Okay, instead of what you call, for the Saguna Brahman, we always say the name. サグナ・ブラフマンのためには名前で呼んでいます。Okay, we say Brahma, Vishnu, Shiva, Ganesha, we say the name. ブラフマ、ビシュヌ、シバ、ガネーシャなどのようにお名前で呼んでいます。Okay, Lakshmi, Saraswati, Durga, so these are the called Saguna Brahman. ラクシミ女神やサラスワティ女神やドゥルガ女神、そういった神々はサグナ・ブラフマンと呼ばれます。For Nirguna Brahman, we don't say the name, we just say Om. しかし、ニルグナ・ブラフマンの場合にはそのような名前では呼ばず、ただオウムと呼びかけます。Okay, so anyway, so here my problem is that I want to realize my Atma. しかし、ここで私の問題となっているのは、私は自身のアートマンを悟りたいということです。Okay, so let me realize as the Brahman. ですから私は、自分がブラフマンだとして自分自身のことを悟りたいのです。Okay, so for that reason, I, as the teacher and the disciple, we pray to the Lord of the universe. そんな目的で、先生と弟子は全世界の主に対して祈ります。Okay, let the knowledge take place inside me. 知識が私のうちで起こりますようにと願います。Okay, you can see the second sentence. Sahanau bhunaktu. そして、2番目の、
文ですが、サハノブナクトゥとなります。 Okay, so let him make us enjoy. 彼が私に利益を与えるようにと願います。 Okay, what to enjoy? 何を、享受させんと、何を、させてくださいと言うのでしょうか。 Okay, let that Supreme Lord makes us to enjoy that wisdom. それは、全世界の主が、私たちに、知恵を得るように、得させてくれるように、それを願います。 Okay, so bhunaktu, the word, the root is bhunz, to enjoy. ブナクトゥの語根は文字で、それは楽しむという意味です。 Okay, so let him make us to enjoy. 彼が私たちに、その利益が、彼が得させてくれるように、得られるようにしてくださるようにと、願っています。 Okay, what he will make us to enjoy? 何を、享受させる、何を、させるのでしょうか。 Okay, he should make us enjoy the fruit of knowledge. それは知識の、果実です。知識の実が得られるようにしてください。 Okay, so what is the fruit of knowledge in this context? では、この文脈で言った場合、知識の果実とはどんな意味でしょうか。 Okay, here the fruit of knowledge is the realization of the self. 知識の果実と言っているのは自己の悟りのことです。 Okay, so here Bhashyakara is saying, Kimcha, moreover, そしてバーシャカーラは注釈者はキムチャと言っていますが、その上さらにはどんなことでしょうか。 okay, sahanau bhunaktu tat phala prakashanena. So phala is result or fruit. パラというのは結果や果実のことです。 Okay, prakashanena means by revealing. プラカーシャネーナというのは明らかにすることで、 Okay, by realizing. それを実現することで、 Okay, we will enjoy the result of knowledge only after we gain the moksha. 私たちは知識の結果を、モクシャ、悟りを得た後だけに、享受します。 Okay, moksha means liberation. モクシャというのは解放、悟りのことです。 Okay, all our study, the purpose is to get away from the cycle of birth and death. 私たちの学びのすべての目的というのは、誕生と死の繰り返しを離れることです。 Okay, let that Lord makes us to get away from the cycle of birth and death. 主がどうか私たちがその、誕生と死の繰り返しを逃れられるように、手伝ってくれるように、そのように願います。 Okay, let that Lord bless both of us to enjoy the fruit of knowledge. そして主が私たち両者にその、知識の、結果を、楽しませてくれるように願います。 Okay, what we have studied so far, let him make us to really realize that Atma. そしてこれまで学んだことが本当にアートマンを悟るのに、役立ちますように、そのように願います。 Okay, so next sentence you can see, Sahaviryam karavavahe. 次の文ですが、サハビーリアン、カラワーバヘイとあります。 Okay, may we both receive the energy together. 私たちが共に、力を受け取ることができますようにと述べています。 Okay, Saha eva avam vidya kritam viryam karavavahe. Let both of us attain the power of that wisdom. 私たち2人がその知恵の力を得られるようにしてください。 Okay, so viryam is vigor. ビーリアンというのは、活力や元気、力のことです。 Okay, so viryam is energy. または、勢力や元気のことです。 Okay, viryam means the power. または、力や強さです。 Okay, what kind of power you are talking about? 一体どんな種の力のことを言っているのでしょうか。 Okay, it is not the physical power. それは肉体的な力のことではありません。 Okay, saying vidya kritam viryam. So, the power of the wisdom. それは知恵の力です。 Okay, then again saying samarthya. Samarthya means capability. サーマルティアというのは能力です。 Okay, so vidya krita samarthyam means the capability of the wisdom. それは知恵の能力です。 Okay, so the vigor
energizing from the wisdom. それは知恵によって活力が与えられたり元気が与えられたりすることです。 Okay, Karava Vahe. So, Bhashyakara is saying the another meaning of the Karava Vahe means Nispadaya Vahe. We together achieve. カラバーバヘイの同義語を注釈者はニスパーダヤバヘイと表しています。 Okay, we both attain together. 私たちは一緒に達成しましょう。 Okay, so the teacher and disciple, so they should get the result of the wisdom together. 先生と弟子が知恵の結果を一緒に達成したいと願っています。 Okay, next sentence you can see. Tejasvinau adhitam astu. So what we study, let it be revitalizing. そして私たちが学んだことが私たちを活性化させるようにと願っています。 Okay, let the wisdom get energized in us. そして知恵が私たちのうちで活性化するように。 Okay, kimcha means moreover. そしてまたキムチャ、さらにその上と続きます。 Okay, tejasvinau tejaspinaha avayoho yad adhitam tat su adhitam astu. So both the teacher and disciples are brilliant. So they have made lots of karma yoga. So they are brilliant. 先生も弟子も両方とも素晴らしいです。なぜならば多くのカルマヨーガを行いました。 Okay, so their heart is supposed to be purified. もう心が浄化されているはずです。 Okay, so whatever we study, so let those be well digested in us. ですから私たちが学んだものがすべて私たちの中でよく消化されるようにと願います。 Okay, no adhitam tejasvi astu. Let our learning be very vitalizing. そして私たちの学びが非常に活発であるように。 Let our knowledge be brilliant. そして私たちの知識が輝かしいものであるように。 Okay, so let the knowledge bear the good result in us. そして知識が私たちの中で良い結果を生むように。 Okay, the word is tejasvi. Tejas means brilliancy. テージャスウィというのは、輝きのことです。 Okay, so let the wisdom so create the brilliance within us. 知恵が私たちのうちに輝きをもたらすように。 Okay, tejasvi now adhitam astu. Whatever we have studied so far, let that wisdom be well studied in us. これまで私たちが学んだこと、学んだ知恵がすべて私たちの中でよく学ばれているように。 Okay, su adhitam. Su means good. スアディタンのスというのはよくの意味です。 Okay, su means well. スは、その十分によくという意味です。 Okay, su adhitam, swadhitam means well studied. スアディタン、スワディタンというのはよく学ばれて。 Okay, that means may we get the realization through that wisdom. そして私たちがその知恵によって悟りを得るように、得られるようにと願います。 And the last one is very important here. そして最後は非常に重要です。 So last one is saying, Ma vidvisha vahe. May we not hate each other. マービットビシャーワヘイというのはお互いに嫌悪しないようにというふうに願っています。 Okay, because here the teacher and the students both are human beings. なぜならば先生も弟子も両方とも人間です。 Okay, when two persons they remain together, somehow or other some hatred generate. 二人集まったら何らかの嫌悪が生まれかねません。 So due to some desires, due to something, so there may be some hatredness will come up. 何か欲望や他の理由で嫌悪が生まれてしまうかもしれません。 Okay, may there be no ill feeling towards each other. お互いに悪い感情が生まれませんようにと願います。 Okay, ma here means never ever. まあというのは決してそんなことが決してないようにと。 Okay, vidvisha vahe. So quarrel with each other. お互いに喧嘩すること。 Okay, may we not dislike
each other. そしてお互いに憎しみ合ったりすること。Okay, so let's see the Bhashyakara what he says. バーシャカーラが何と書いているか見ます。Okay, he's saying Shishya Acharyoho Anyonya Pramadakritam Anyaya Adhyayanam Adhyapana Dosha Nimittam Dvesham Ma Karavavahe Ityartha. So, Shishya Acharya means the disciple and the preceptor. シッシャアーチャリアとあるのは先生と弟子と先生のことです。Okay, Anyonyam means each other. アンニャンニャンというのはお互いに。Okay, Pramadakrita means due to invariability. プラマーダクルタというのは過ちを行うために。Okay, so Anyaya means so improper. アンニャヤというのは正しくない不正な。Okay, Adhyayana, Adhyapana, the two words. Adhyayana means learning. アッティアーヤナは学びです。Adhyapana means teaching. アッティアパナは教えることです。Okay, so dosha means fault. 同社は過ちです。Okay, so because of some fault happen in teaching, so let there be no enmity between each other. 教えのために過ちが起こってそれが敵対心を生むことがありませんように。Okay, between the teacher and disciple, let there be no hatred. 弟子と先生の間に憎しみが生まれませんように。Okay, so ma karavavahe means may we don't do hatred. マーカラワーワヘイというのは嫌悪が生じませんように。Okay, as we have discussed at the beginning, that due to the inadvertency, there may be the lackness in the study. 注意が原因で勉強に不足が生じるかもしれません。Okay, either in imparting the knowledge or learning the knowledge, there may be some inadvertency. それは教える方の立場からかもしれませんし、学ぶ方の立場からかもしれませんが、何らかのその注意力の欠如が生まれるかもしれません。Okay, because of that, we should not have any dvesha, the hatred. それにより何ら嫌悪が生まれることがないようにと言っています。Okay, may we not fight with each other. そしてお互いに喧嘩したり戦うことがないようにと言っています。Okay, this is very important point discussed here. それはここで学ぶべき非常に重要な点です。Okay, let them have the what you call love and respect each other. お互いに愛と尊敬があるようにと言います。Okay, finally he is saying, Shanti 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 iti Trivachanam Sarvadosha Upasamanartha. So, the repetition of the Shanti 3 times here. ここでシャンティという言葉が3回繰り返されています。Okay, not 1 time, 2 times, 3 times the Shanti is being repeated. 1回、2回ではなく、シャンティと3回繰り返されています。Okay, why 3 times it is repeated? なぜ3回繰り返されるのでしょうか。Okay, this is for getting rid of the 3 types of obstacles. それは3種類の障害を取り除くためです。Okay, so as you know, the Shanti means peace. シャンティというのは平安や平和のことです。Okay, so we have 3 types of obstacles which we have studied long ago. So in our life, in our day-to-day life also, we have got 3 types of obstacles. 前に、以前と前に勉強しましたが、私たちの人生においては3種類の障害があります。Okay, so they are called Adi Daivika, Adi Bhautika, and Adhyatmika. それはアーディダイビカとアーディバウティカとアーディアトミカの3つです。Okay, 3 levels we get the obstacles. 3段階の障害を得ます。Okay, so we have studied in detail, but just I will give a little bit brief about that topic. その点に関して少し簡単にお話しします。Okay, so Adi Daivika means surrounding to the deities. アーディダイビカというのは神々にまつわることです。Okay, the natural here the deities means the natural phenomena. ここ
で神々が表すのは自然現象です。 So the obstacles what we receive from the nature. 私たちが自然から受ける障害です。 Okay, so today also there was an earthquake, small earthquake in the morning. So the earthquake we receive the obstacles from earth. 今日も朝小さい地震がありましたが、こういった地震というものも地球から私たちが受ける障害です。 Okay, the typhoon we receive from the wind god. そして台風は風の神から受ける障害 The です。 tsunami we receive from the sea god. そして津波は海の神から得る障害です。 Similarly, the heavy rain, the heavy snow, these are all the Adi, Daivika, Dukkha we receive from the different deities. 大雨も大雪もさまざまな異なった神々自然現象から私たちが得る障害です。 Okay, so let me get the peace from those Adi, Daivika, Dukkha. ですからそのアーディーダイビカの苦しみから平安を得られますようにと願います。 Second is Adi, Bhautika, Dukkha, the problem what we receive from our fellow living beings. そして2番目のアーディーバウティカ・ドゥッカという問題は私たちが仲間の存在から得る苦しみです。 Okay, so the problems what we receive from the thieves. 例えば泥棒から私たちは問題をもたらされます。 Okay, from the mafias. またはヤクザなのです。 Okay, from the tigers, the snakes. または虎や蛇などです。 Okay, from the birds. または鳥もあるでしょう。 Okay, or sometimes from our friends and relatives. または友達や親戚 Okay, のこともあるでしょう。 okay, and sometimes we receive even from our particular very close particular friends and relatives. We also receive this pain. また非常に身近な友人や親戚から問題をもたらされて苦しみを与えられることもあるかもしれません。 These are called Adi Bhautika. そういったことはアーディーバウティカ・ドゥッカという災害になります。 The third one is called Adhyatmika. そして3番目はアーディアトミカという、苦しみです。 Okay, the pain what we receive from within myself. それは自身から起こる苦しみです。 I have a body, so I get pain from my body. 私には肉体が存在するので、その肉体からその肉体にまつわる問題が起きます。 Okay, the disease is the physical pain, the particular dukkha we receive from the body. または、病気例えば病気などは私たちが、肉体的に受ける苦しみです。 Okay, the mental problem, the psychological problem is what we receive the pain from the mental. そしてまた、精神的心理的な、問題や苦しみは、その私たちは内側で、得る苦しみです。 Okay, these are called Adhyatmika Dukkha. そういった両者ともアーディアトミカ・ドゥッカと呼んでいます。 Okay, let me get rid from all these three types of obstacles. そういった3種類の問題や苦しみがすべて取り除かれるようにと願っています。 Okay, but why are you looking to get rid of these three kinds of problems? しかしなぜ自分はそういった3種類の問題を取り除きたいと願うのでしょうか。 Okay, if these three types of problems are there, obstacles are there, then I cannot pursue the knowledge. なぜならばそういった3種類の障害があれば私は知識を追うことができないからです。 Okay, to protect myself, I will spend all my time and energy for that. 自身を守るために自分の精力も時間もすべてそちらに費やされてしまいます。 Okay, let the nature be Shanti, peace. ですから自然がどうか平安でありますように。そういうように願います。 Let my fellow living beings all are in the peace. または、仲間たちがすべて平安でありますように。 Okay, let my physical body and my mind be in peace, また自分の肉体も精神も平安でありますように。 so that I can pursue the wisdom. そうすれば私は知恵を追求できます。 Okay, finally, Bhashyakara says, Iti Om Iti. So at the end, Om is uttered to end the Upanishad. そして最後にオーム、イティオームイティと言っていますが、ウパニシャットの最後にオームと締めくくっ
っています。 Okay, by saying Om, so here he ends the Upanishad. オームと唱えることでウパニシャットが終わります。 Okay, so this is how today we have completed the Kathopanishad. このように今日私たちはカタウパニシャットを終えました。 Okay, so now if you have any questions left out, if you didn't understand any topic, so you can ask questions. はい、これから、質問ここまでわからなかったことやお聞きになりたいことに関して質問を、していただければと思います。 Okay. Okay. はい、ともこさんからの質問です。なぜカラバーはヘイが HAI とか言ってるじゃないですか。なぜ A って読むんでしょうかっていう質問です。 Okay. This is Vahei. Hey. It is not Hey. Vahei is the Karava Vahei. So this is the pronunciation. 今、パンダ先生が、発音してくださったのが正しい発音です。 Okay. So this is a grammatical form in the what you call in Sanskrit. それはサンスクリットの文法に基づいて、ここではヘイとなっています。 Okay. It's called Atmane Pada, Parasmai Pada. So it's called Atmane Pada. So it's called grammatical discussion. So we don't go very detailed because the students are mostly new students. 参考までに申し上げておきますと、アートマネーパダという文法的な形になっていますが、今は、新しい方もいらっしゃいますし、ここでは詳細は省きたいと思います。 Okay. じゃあ次チャマルさん行きましょうか。山井さんどうぞ。はい、ありがとうございました。本当に素晴らしい説明を12年にわたっていただきまして本当にありがとうございました。ここまで聞けたことは本当に奇跡だったと思っています。で、すいません、私もですね、シャンティパータについてなんですけれども、シャンティパータっていうのはプールナパダハとかもそうだし、このサハナババトゥもそうなんですよね。それ今回すごく良かったのは、なんでこれ最初に唱えるマントラだって習っていたのに、一番最後の片パシャのとこついてるのが理解できなくて、もう一回最初から勉強しろってことなのかなと思ってたんですけど、これは最初にあるってことをちょっと先ほどご説明いただきまして、その点もありがとうございます。ですが、ですね、ベーダは人間が書いたものではないってことで習ってたんですね。そのシュルティっていうのは。もうこのシャンティプータの全てにおいて、その行数形、なんかドバイタって言っちゃなんかダメなのかわからないんですけど、なんか2つ立てて、先生と弟子とか、私とあなたっていうことで、確かにこれだけじゃなくて、全てのバンドランカルネービとかも、なんかあなたがこう肉体を持ってる人がこう祈るっていう形のものになってて、なんか人間臭いというか人間らしい表現のものが多いんですけど、これはシュルティとしてどういう、ポジションでとかどういう考えでこういうふうに考えてたんだけど、どういう意味でこうシャンティパータは特に他の部分と違ってシャンティパータは特になんか人間の視点に基づいてるようなものが多いんですが、これどうしてでしょうか。In when we study Vedanta, the Upanishad, we have three different angles. ベーダンタ、ウパニシャットを学ぶときには3つの異なった視点があります。 Okay, one is called Paramarthika, Pratibhashika, Vyavaharika. So there are three different levels. パラマールティカ、プラティバーシカ、ヤバハーリカの3つの段階です。 Okay, Paramarthika means from the ultimate level. パラマールティカというのは、最高の視点からです。 Okay, not Paramarthika, Paramarthika. Actually, Paramartha
it's not Paramartha, but Paramarthika, means at the level of ultimate level. 失礼いたしました。パーラマルティカは、究極の視点からの、Okay. ことです。 So when we talk at the ultimate level, the supreme level, so I am Brahman. 究極の視点、思考の視点という場合、私はブラフマンです。 Okay, there is no duality at all. そこには二元性は全くありません。 The teacher is Brahman, the students are Brahman. 先生もブラフマンですし、弟子もブラフマンです。 Everybody is Brahman. 皆がブラフマンです。 So there is nothing to pray. そこでは祈ることは何もありません。 Okay, the teacher's mistake, the student's mistakes, they are all not mistake at all. 先生の過ち、弟子の過ちは過ちでは全くありません。 So that is the ultimate level. それは究極の視点の話です。 Okay, and so this other one is called Vyavaharika at the level of the day-to-day, what you call the normal level. そして、ヴャバハーリカというのは、日常の、その普通の視点です。 Okay, so there in Vyavaharika level, so the teacher is teacher and the student is student. ヴャバハーリカの視点においては先生は先生ですし、弟子は弟子です。 Okay, so you are you and I am I. あなたはあなただし、私は私です。 So I cannot say your money is my money. I cannot say because your money is your money and my money is my money. あなたのお金は私のお金ということはできません。あなたのお金はあなたのお金ですし、私のお金は私のお金です。 So this is called Vyavaharika level. それがヴャバハーリカの視点です。 Okay, and the Pratibhashika is in between again. そして中間にプラティバーシカという視点があります。 So here when he's talking, the Upanishad is talking here, Santi Mantra. So here at the level of Vyavaharika level, the teacher, the students, they are talked in the dual form. そしてここでパニシャットが述べるのはサンティマントラはヴャバハーリカの視点で先生と弟子が存在します。 Okay, you can say also the Dvaita, at the level of Dvaita also, you can, that's also okay. ドゥエイタの視点と言っても構いません。 Okay, understand, Chamara-san? ありがとうございました。じゃあここではあえてヴァバハリカの視点で述べられていることで、それはベーダンタの中ではその3つの視点から述べられていることがあるわけですね。そのコンテキストというかそのパートによって。なるほどですね。わかりました。ありがとうございます。 Okay. So actually, this, for many of the people, the Chamara-san is there in this Kathopanishad for last 12 years. 多くの人のうちでチャマルさんが12年間カタパニシャットを学び続けてきた方です。 Okay, 12 years, she has not missed a single class. 12年間1回も講義を休んでいません。 Okay, this is very surprising that she is the one person who has not missed a single class for last 12 years. 驚くべきことですが、チャマルさんは12年間1回もこのカタパニシャットの授業を休まれていません。 Okay, so may God bless you so that you can continue so further and further. さらにさらに続きますように神の祝福を願っています。 Okay, and many of course not she is alone, but many other people also there. So they are there for 12 years. もちろんチャマルさん以外にもやっぱりずっと休まず続けてきた方々もいらっしゃいます。 Okay. Next question is from Anil San. Nachiketa and Lord Yama's association offered us this fruit of Kathopanishad, which the class enjoyed for 12 years from you. While receiving the fruit, especially during the class study time, the topic of hatred does not get space in my intellect. But then later, how those mistakes occur during study overpowers the intellect to extent that I get ready even to leave the study, which is my original purpose of my existence, or what we refer as Mahatattva. アニルさんは、この、ナチケッタと山の関係によりこのカタパニシャットにおいてその、果実を私たちは享受することができました。そして授業の間には、知性には、その嫌悪などという気持ちはもちろん起こらなかった。
し、その勉強の後、そういった気持ちが、起こることもあり、そして勉強を、やめよう、去ろうと思ったことさえあったのは、一体どういうことが理由ですか？ Okay, so this is called Kali Yuga. これはカリユガです。 Kali Yuga means for any small thing, the Kali is waiting to take away from the wisdom. カリユガという時代はどんな小さなことをきっかけとしてもそのカリが私たちを知恵から離そうと待ち構えています。 Okay, whatever you speak, the wisdom also, so the Kali is waiting with us to take it for negative. 何を話しても知恵だろうと何であろうと私たちを否定的な方向へ連れて行こうと待っています。 Okay, so this is a typical problem of this Kali Yuga. それはカリユガという時代の典型的な問題です。 Okay, so one of the, in this class at the beginning, there was one sincere student was there. このクラスの初めにとても真剣な生徒さんがいらっしゃいました。 Okay, so one day she saw that I am drinking the tea. そしてその時、その彼女は、バンダ先生が、紅茶を飲んでいるのを見ました。 Okay, then she says, "Oh, teacher, you are drinking tea?" そしてその時、その生徒の彼女は、バンダ先生、あなたは紅茶を飲まれているんですかと言いました。 Okay, yes, I am drinking tea. 私は、そのチャイですが、はい、チャイを飲んでいます。 Okay, how can you drink the tea which has milk? その中にミルクが入っているのになぜそんなものを飲めるのでしょうかと彼女は言います。 Okay, is not milk is the non-vegetarian food? ミルクは、菜食の食事でしょうか？ Okay, then I said, milk is coming from cow, that is okay, but we don't consider in India it's a non-vegetarian food. ミルクは、その牛乳というのは牛からいただくものですが、インドでは、それは菜食の食事の一つです。 Okay, so we don't consider it as a non-vegetarian そ food. れを非菜食の食事とは捉えません。 Okay, so even Krishna, so he was drinking milk, so he was also eating butter. So in our India, we don't consider milk anyway, it is non-vegetarian food. クリシュナ神も、ミルクを飲んだりバターを取っていますし、インドでは、この、牛乳というものは決して非菜食の食事には当たらないのです。 Okay, non-vegetarian means when we give pain to the animal and we get, so that is called non-vegetarian. 非菜食の食事というのは、生き物に苦しみを与えて得た食物のことです。 When we kill the animal and eat their flesh, so that is non-vegetarian. 動物を殺してその肉を取ることは非菜食です。 Okay, so milk we don't say non-vegetarian because cow is happily giving the milk. ですから牛乳は非菜食の食物とは言いません。牛は喜んで牛乳をくれています。 And we take care of the cow physically and so is giving the milk. そして私たちは実際に牛のお世話もしています。ですから牛乳もいただけるのです。 But she says, no, you are drinking the tea which has milk, so I cannot accept that one. So she leaves the class. しかし、その彼女はそれを聞いても、私は、ミルクが入った紅茶を飲んでいるということはどうしても受け入れられませんのでとおっしゃって、そしてクラスを去りました。 Okay, so what to do with the drinking tea and the wisdom? So there is no connection, but somehow the Kali takes that person away from the wisdom. そのミルク入りの紅茶を飲むことと知恵とは関係がないはずですが、しかし何らかの理由をつけてカリは知恵から私たちを引き離そうとします。 So dvesha is the hatredness, the dislikeness which creates between two human beings. ドゥエシャ、嫌悪ですが、それが2人の人間の間で生じます。 Okay, it may be two brothers. それは兄弟間のことかもしれません。 Okay, it may be two sisters. または姉妹間のことかもしれません。 It may be the wife and husband. または旦那さんと奥さんの間でのことかもしれません。 It may be with the two best friends. または親友の間で起こるかもしれません。 Okay, so the hatred, it generates due to some desires. その嫌悪というのは
何らかの欲望が原因となって起こるものです。 Similarly, the teacher and the students, because they are closely related to each other, so there may be some chance of the hatred may generate. そして、また先生と弟子というのも、近い間柄なので、何らかの機会に、その嫌悪が生まれ生じるという可能性もあります。 Of course, not it generate with everybody. It's not the point also. もちろん、みんなの間でそれが起きるという生じるということではありません。 Okay, but here Upanishad says there may be some hatredness, some dislikes may generate. For that, this is the reminder. しかし、ウパニシャットが述べるのは、そういったことが、そういった嫌悪が生じることもなくはないので、それをどうぞ覚えておいてくださいと言います。 All the time, that's why we have to understand here. The real Upanishad is our real teacher. 本当のウパニシャットが私たちの本当の先生です。 Here the human being, the person is not the teacher. Here the wisdom is the teacher. 人間が師なのではなく、知恵が私たちの教師です。 Okay, then you can continue this wisdom for longer and longer. そのような立場でいけば、知恵をより長く継続していくことができます。 Okay. はい、では中村里江さんからの質問です。パンダ先生ありがとうございます。前回のマザー・テレサ哲学のお話ですが、善行が目的になってしまうとサンサーラに縛られてしまうという理解でよろしいでしょうか。ダルマとアダルマの理解がとても難しいです。So, when we study the Indian philosophy, what is our purpose? インド哲学を私たちが学ぶとき、目的となるのは何でしょうか。 Our main purpose is how to get rid of the bondage of the samsara. 私たちの目的、主要な目的となるのは、輪廻転生の束縛からどのように逃れるかという点です。 Okay, we are bound in the cycle of birth and death. 私たちは誕生と死の繰り返しの中に、縛られています。 Okay, we are dragged to this world without our knowledge. 私たちは知らないうちにこの世界に引きずり込まれてしまっています。 Okay, every day the pain is coming one after another. 毎日苦しみが一つまた一つとやってきます。 Today the earthquake is the pain. 今日は、地震が苦しみでした。Tomorrow the body physical cancer is the problem. 明日は肉体のがんが問題となるかもしれません。 Okay, every day we are suffering with some or other pain. 毎日私たちは何らかの苦しみや問題を得ています。 For that, the knowledge or wisdom is the only medicine. それに対しては知識や知恵が唯一の薬です。 Okay, and to get the wisdom, to establish the knowledge, we need our heart to be purified. そして、その知恵によって知識を確立するためには、心が、きれいであることが必要です。 Okay, we do seva for other people to purify our heart. 私たちが他者のお世話をするのは自分自身の心を浄化するためです。 Okay, we don't do seva of other people to get the Nobel Prize. それはノーベル賞を受賞するために行うのではありません。 So this is a very important point here. We do seva of other people or other beings to purify our heart. 私たちが他者や他の存在のお世話をするのは自らの心をきれいにするためです。 Okay, if you do seva, do hidingly. もし、何かお世話をするなら、そっとこっそり隠れてやってください。 Okay, this is in Indian philosophy. The seva has to be done hidingly, not openly. インド哲学で述べるのは、お世話というのは、大っぴらにではなく、隠れて行うべきものです。 Okay, when your right hand is doing the seva, the left hand should not know. それは例えば右手がお世話を行っていたならば、左手がそれを知ることがないようにと言われていることです。 That's why many saints in India, if you see, they do the charity. 多くのインドの聖者たちが、
や寄付を行います。 Okay, when they do charity, they don't tell that they are doing charity. そしてそうやって布施を行うとき、布施を行っているということはありません。 If somebody knows, they say, no, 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 we don't do this charity, somebody else did. もし誰かがそれを見つけてしまったら、いえ、これは私ではなく別の方がやりましたと言います。 If somebody sees our good things and gives us a prize, so that is not the right things. 誰かが自分の良い行いを見て賞でも与えたらそれは正しくないと見ています。 Okay, so that's why the people who go for Nobel Prize, those who go for recognition, so that we say is called Mother Teresa philosophy. そのため、そういったもののためにノーベル賞を受賞したり何か有名になったりするそういったことはマザー・テレサ哲学と呼びます。 Okay, so whenever we do seva, we should not tell to anybody. 何かお世話や奉仕をするときは誰にも言うべきではないのです。 Okay, you should do hidingly. それは隠れてやります。 Okay, so this is the principle of the Veda. それがベーダの原則です。 Okay, understand this point? この点はいいでしょうか。 Okay. はい。あと幸子さんからですね、リクエストではあるんですけれども、素晴らしい知識ありがとうございました。プールナマダハのマントラもまた解説お願いしますということでした。So Purnamada also we will speak the meanings when we come to that mantra later. プールナマダハのマントラもですが、それに勉強が行ったときにご説明できればと思っています。 Okay, when we study some Upanishad from Shukla Yajurveda, we will talk the meaning of the Purnamadaha. シュクラヤージルヴェーダのからのウパニシャットを学んだときにプールナマダハのマントラについては学べればと考えます。 We have a plan to study the Ishavasya Upanishad. 私たちはイーシア・バーシア・ウパニシャットを学ぶ計画もあります。 There the first mantra is Purnamadaha. その場合の最初のマントラがプールナマダハです。 Okay, so we will study that time. その時に学びましょう。 Okay, thank you for reminding. 思い出させてくれてありがとうございます。 Okay. Okay. どうしようかな。じゃあ大越さんで終わりですか。じゃあ最後大越さんで、はい、どうぞ。すいません。よろしいですか。お願いします。はい。サハナババトゥというお祈りはこれもヤマシンから教えていただいたカタウパニシャドの本文の中のものなんでしょうか。っていうのが一つなんですけども、もう一個はこのような祈り、知識を得るために自己努力が必要だっていうのはとても大事だと思うんですけども、このような祈りも自己努力なのでしょうか。Yeah. The Kathopanishad, it is a part of Krishna Yajurveda. カタウパニシャットはクリシュナヤージュルヴェーダの一部です。 It's called Kataka Shakha. カータカシャーカと言われています。 Shakha means branch of Kataka. カータカのそのシャーカというのは部門ですが、カータカの部門です。 Okay, so whenever we study any branch of Krishna Yajurveda, so this Sahana Bhavatu, it is the Shanti part of the basic mantra. このクリシュナヤージュルヴェーダのどこを勉強するにしても、どのシャーカを部門を勉強するにしても、このサハナーババトゥをシャンティマントラとして称します。 Okay, of course, normally also, whenever we study the scripture, we always chant the Sahana Bhavatu at the beginning. もちろんどんな選定を学ぶ際にも、はじめにサハナーババトゥを唱してはいます。 Okay, so your second question is about the Purushartha. Purushartha for getting the wisdom. そして2番目のご質問の知恵を得るためのプルシャールタ、自己努力についてです。 Okay, so human beings, they are the combination of Prarabdha and Purushartha. 人間はプラーラブダカルマとプルシャールタの組み合わせです。 Okay, so Prarabdha means what is fixed from our previous birth. そしてプラーラブダは私たちが過去に生きた生からもうすでに決められていることです。 Our present body, it is
it is not of this birth, it is fixed from the previous birth. 私たちが今現在持っている肉体というのは、今現在与えられたものではなく、もう過去の生から決まっていたものです。Okay, our full life, if you see all the physical things, it is 100% decided previous from the previous birth. 私たちの人生の物質的な部分は完全に全て前回生きたせいですでに決められていたことです。Okay, where I will take birth, it is decided. どこに生まれるかも決まっています。Who will be my parents, it is decided. 誰が両親になるかも決まっています。Okay, which place I will take birth, it is decided. 生まれる場所も決まっています。Okay, from what time to what time I will live in this world, it is also decided. そしてまた一体いつからいつまでこの世界に生きるのかも決まっています。All physical things are decided by the prarabdha karma. こういった物質的なことはすべてプララブダカルマで決まっています。 Okay, so if everything is fixed by prarabdha karma, then am I a puppet? すべてプララブダカルマでそうやって決まっているのならば、私は操り人形でしょうか？ Okay, no, that is not the case. I have purushartha. いえ、操り人形ではなく、私にはプルシャールタがあります。 For the animals, for the birds, they are 100% living with the prarabdha karma. 動物や鳥というのは 100% プララブダで生きています。 They don't have any purushartha, there is any self-effort at all. 動物や鳥には自己努力は全くありません。 But for human being, the purushartha, the self-effort also, it plays a great role. しかし人間の場合には自己努力は大きな役を果たします。 Getting the wisdom, it is the highest purushartha, the self-effort. 知恵を得るというのは最高の自己努力です。 Getting the enlightenment, getting rid of this samsara, this is the highest purushartha. また悟りを得る、そして因縁転生から解放されるというのも最高の自己努力です。 Okay, here the grace of the Lord, it also plays a very important role. そしてその場面においては主の恩恵というのも非常に大きな役割を果たします。 Okay, so meeting a great teacher, this also, it is the grace of the Lord. 素晴らしい先生に出会えることも主の恵みです。 Okay, so getting in contact with the great scripture, this is also the grace of the Lord. そしてまた素晴らしい聖典との出会いも主の恵みです。 Okay, so getting the knowledge and establishing the knowledge, this also needs the grace of the Lord. そして知識を得てそれを自己のうちに確立するのも主の恵みです。 Okay, so Purushartha and the grace of the Lord, so these two play a very important role. プルシャールタと自己努力と主の恵み、これらは、重要な役を担っています。 So we pray to the Lord of the universe to give us this opportunity. ですから私たちは全世界の主にそういった機会を与えてくれるようにと祈ります。 Okay, please give us an opportunity to meet with great teachers. 偉大な先生と出会う機会をどうぞ与えてください。 Okay, let me come across many great scriptures. そして私が、素晴らしい聖典の多くに出会うことができますように。 Let the knowledge get established inside me. そして私のうちに知恵が、確立しますように。 Okay, so these are the prayers we make to the Lord of the universe. こういった祈りが私たちが全世界の主に対して捧げるべき内容です。 Okay, anyway, so here we end the Kathopanishad, which we have studied for last 12 years. いずれにしてもここで12年間学び続けてきていた、カタパニシャットの学びを終えます。 And many of you who have been attending this class, so may God bless you to continue the study. そしてこのクラスに参加し続けてくださっている多くの人に対して、神の祝福があるように願っています。 Okay, maybe in the future we will also bring out this book, what we have studied so far. また、未来には、ここまで勉強したことの本が、出せればとも思います。 Okay, so in future we will study other Upanishads too. そしてまた、将来未来に近
間に来に、また別のバニシャットも勉強します。 Okay, so with that we will chant the Purnamada. では、そういったことをお話ししましたが、プールナマダハのマントラです。 Together we will chant. 一緒に演奏いたします。 Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate Om Shanti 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 Hari Om Sri Gurubhyo Namaha Hari Om. Thank you very much. どうもありがとうございました。